Algo pasa cuando una canción deja de ser solo música y empieza a ocupar un lugar incómodo dentro de una sociedad. Hoy recordaremos 11 canciones de rock que provocaron revueltas sociales. A lo largo de la historia hubo canciones que nacieron en contextos de tensión extrema. En momentos donde la injusticia, la violencia o la desigualdad ya no podían esconderse detrás de discursos oficiales. El poder siempre entendió que una canción puede viajar más rápido que cualquier discurso político y llegar a lugares donde la propaganda no entra. Hoy vamos a recorrer ese punto exacto de la historia donde el rock despertó conciencias y reflejó las crisis sociales con una honestidad brutal. Blowing in the Wind, Bob Dylan. A primera escucha, Blowing in the Wind parece una canción simple y casi inocente, pero sus preguntas son profundamente perturbadoras. Habla de guerra, racismo y muerte sin acusar directamente, planteando interrogantes morales que nadie quería responder porque implicaban asumir responsabilidades incómodas. La canción se convirtió rápidamente en un himno social adoptado por el movimiento por los derechos civiles y por marchas pacíficas, justamente porque su fuerza residía en su calma. No gritaba consignas, no señalaba culpables específicos, simplemente dejaba las contradicciones expuestas. Dylan logró demostrar que el rock también podía ser político desde la sutileza, interpelando en lugar de imponer, obligando a reflexionar en lugar de ordenar. Esa estrategia resultó igual de efectiva, o incluso más, que la confrontación directa. Blowing in the Wind abrió una vía distinta dentro de la música comprometida, mostrando que una pregunta bien formulada puede ser tan peligrosa como una acusación explícita. Fortunate Son, Creedence Clearwater Revival. A fines de los años 60, Estados Unidos estaba profundamente involucrado en la guerra de Vietnam, presentada oficialmente como un deber patriótico ineludible. Aunque en la práctica no todos eran llamados de la misma manera. Mientras miles de jóvenes de clase trabajadora eran enviados al frente, los hijos de políticos y empresarios parecían contar con una protección invisible que los mantenía lejos del combate. Y esa desigualdad generó una bronca silenciosa que crecía día a día. Fortunate Son apuntó directamente a esa herida sin rodeos ni metáforas complejas, señalando a los hijos afortunados que nunca tendrían que arriesgar su vida en la guerra. John Fogerty escribió una letra clara y acusatoria que rompía con la idea del rock patriótico, desarmando el discurso oficial y dejando en evidencia una injusticia estructural. La canción no hablaba de banderas ni de orgullo nacional, hablaba de privilegio, de clase y de mentira. Y por eso fue adoptada rápidamente por la clase trabajadora, por estudiantes y por quienes comenzaban a cuestionar el relato dominante. Para el poder, en cambio, resultaba profundamente incómoda. Si disfrutas descubrir joyas ocultas y entender la historia detrás de la música, suscríbete al canal y deja tu me gusta. Killing in the Name, Rage Against the Machine. No entra despacio ni busca generar consenso. Explota desde el primer segundo como una descarga de rabia pura dirigida contra la brutalidad policial y el racismo estructural, convirtiéndose en una acusación directa que se repite hasta volverse insoportable. Exactamente como el problema que denuncia. Rage Against the Machine no intenta explicar ni justificar su mensaje. Simplemente lo lanza de frente. La canción fue censurada, atacada por medios y demonizada por figuras políticas, principalmente por su lenguaje explícito y su postura frontal, pero esa reacción solo confirmó el poder del mensaje, porque cuanto más intentaban silenciarla, más fuerte se volvía. En vivo, el público no la escuchaba, la gritaba, transformándola en una catarsis colectiva. A diferencia de otras canciones políticas, Killing in the Name no busca puntos intermedios ni negociaciones simbólicas. Es confrontación directa, una línea trazada en el suelo que obliga a posicionarse.
El rock fusionado con protesta y conciencia política sin concesiones. Con el paso de los años, se convirtió en un himno global que sigue sonando en marchas y protestas alrededor del mundo, porque el problema que señala sigue existiendo, y mientras eso ocurra, la canción seguirá siendo necesaria, incómoda y vigente. Born in the USA, Bruce Springsteen. Pocas canciones en la historia del rock fueron tan malinterpretadas como Born in the USA, porque su estribillo épico y su sonido poderoso llevaron a muchos a escucharla como una celebración patriótica, cuando en realidad, la letra cuenta una historia amarga sobre un veterano de Vietnam abandonado por el mismo país que lo envió a la guerra. Springsteen escribió un retrato oscuro del sueño americano, lleno de promesas rotas, fábricas cerradas y vidas descartadas. La canción habla desde la desilusión más que desde la rabia, mostrando cómo el patriotismo vacío puede ocultar realidades incómodas, especialmente la de quienes regresaron de la guerra y fueron ignorados por el sistema. Esa contradicción entre forma y contenido fue justamente lo que permitió que el mensaje fuera ignorado por muchos y aprovechado por otros. Durante los años 80, la canción fue utilizada en campañas políticas como símbolo nacionalista, algo que incomodó profundamente a Springsteen, ya que representaba exactamente lo contrario de lo que había querido decir. El rock había sido tomado, resignificado y vaciado de su crítica original por el discurso oficial. Aún así, para quienes sí prestaron atención a la letra, Born in the USA se convirtió en una denuncia poderosa, cantada con bronca y no con orgullo, demostrando que no toda canción política grita su mensaje. Algunas se esconden detrás de un estribillo pegadizo, esperando ser comprendidas o mal utilizadas. Another Brick in the Wall, Part 2, Pink Floyd. Un coro de niños cantando contra la educación autoritaria fue suficiente para encender las alarmas del sistema. Another Brick in the Wall, Part 2, no criticaba solo a la escuela, sino a un modelo social basado en la obediencia, la repetición y el aplastamiento de la individualidad, algo que muchas instituciones no estaban dispuestas a tolerar. Las reacciones fueron inmediatas, con autoridades educativas indignadas y una prohibición total en Sudáfrica, donde la canción fue adoptada por estudiantes como himno contra el apartheid educativo. El mensaje cruzó fronteras políticas y culturales con una facilidad inquietante. Pink Floyd no ofreció explicaciones ni suavizó el discurso, dejó que la música hablara por sí sola, y lo hizo con una claridad demoledora. La idea de que cada norma impuesta sin cuestionar es otro ladrillo en la pared resonó en millones de personas alrededor del mundo. La canción dejó en claro que a veces una obra artística puede educar más que cualquier aula, y que el poder siempre reacciona cuando se siente cuestionado en su base. God Save the Queen, Sex Pistols. El lanzamiento de God Save the Queen en pleno jubileo británico fue una provocación directa y calculada, un ataque frontal al símbolo máximo del sistema. Los Sex Pistols no buscaron sutileza ni conciliación. El punk irrumpió con desprecio abierto hacia la monarquía y todo lo que representaba. La reacción fue inmediata, con prohibiciones en la BBC, discos retirados de tiendas y una condena mediática generalizada que solo amplificó el impacto de la canción. El escándalo se convirtió en su mayor difusión. Pero más allá del ataque a la reina, la canción era una denuncia del desempleo juvenil, la falta de futuro y la frustración social que atravesaba a una generación entera. Era rabia cruda, sin filtros ni maquillaje. Con esta canción, el punk dejó de ser una moda provocadora y se convirtió en una amenaza cultural real, demostrando que el rock también podía funcionar como un arma social imposible de domesticar. London Calling, The Clash. London Calling suena como una transmisión de emergencia enviada desde una ciudad en crisis profunda. No busca ser cómoda ni decorativa, sino urgente, casi desesperada, porque Londres, a fines de los años 70, estaba marcada por el desempleo, el racismo, la violencia urbana y una sensación generalizada de abandono que atravesaba a toda una generación sin futuro claro. The Clash
capturó ese clima y lo convirtió en una canción que no solo describe una ciudad al borde del colapso, sino también un estado de ánimo colectivo donde el sistema parecía haber dejado de proteger a su propia gente. La letra menciona inundaciones, guerras, errores nucleares y caos social, pero no desde la ciencia ficción ni el dramatismo exagerado, sino desde el miedo cotidiano de vivir en un mundo que parecía romperse lentamente, donde el progreso prometido nunca llegaba y las crisis se acumulaban sin respuesta. Con esta canción, el punk dejó de ser solamente una explosión de enojo juvenil para convertirse en una herramienta política consciente, capaz de informar, alertar y cuestionar, demostrando que el rock también podía funcionar como un sistema de alarma cultural, incómodo y necesario, que se niega a ser neutral frente a la realidad. Sunday Bloody Sunday, U2. Irlanda del Norte llevaba décadas atrapada en un conflicto sangriento donde la violencia se había vuelto parte de la rutina diaria, con atentados, represión y muertes que parecían no tener fin, y en ese contexto U2 decidió escribir una canción que hablara de esa herida abierta, sin caer en la glorificación de la lucha armada, ni en discursos simplistas. Sunday Bloody Sunday nació desde el cansancio colectivo, desde la necesidad de decir basta cuando el odio heredado seguía produciendo más víctimas. La canción no toma partido por ningún bando armado ni intenta justificar la violencia desde ninguna ideología, sino que se centra en el agotamiento moral de una sociedad que vive rodeada de sangre, banderas enfrentadas y funerales constantes, mostrando cómo el conflicto termina deshumanizando a todos por igual. Desde su lanzamiento generó reacciones encontradas, con personas que la malinterpretaron como un llamado a la confrontación, y otras que la consideraron insuficiente. Pero el mensaje siempre fue claro para quien escuchara con atención. La violencia no estaba resolviendo nada y solo perpetuaba el dolor. Esa ambigüedad consciente fue parte de su fuerza. The times they are a-changin'. Bob Dylan no gritó ni llamó a la violencia. Simplemente advirtió que algo estaba cambiando y que nadie iba a poder detenerlo. The times they are a-changin' funciona como una señal clara en el horizonte, un mensaje dirigido tanto a quienes impulsaban el cambio como a quienes intentaban frenarlo, dejando en evidencia que el movimiento ya estaba en marcha. En un contexto marcado por la lucha por los derechos civiles, las protestas estudiantiles y el surgimiento de nuevas voces sociales, Dylan logró condensar en una sola canción el clima de transformación que se respiraba en las calles. La canción se cantó en universidades, marchas y reuniones colectivas como una advertencia compartida. La letra apunta directamente a políticos, jueces y viejas estructuras de poder, diciéndoles que resistirse al cambio solo empeoraría las cosas y que adaptarse era la única opción viable. No hay insultos ni amenazas, pero el mensaje es firme y claro. Rockin' in the Free World, Neil Young. Desde el título Rockin' in the Free World, plantea una ironía evidente, porque ese mundo libre que describe Neil Young está lleno de pobreza, adicción, abandono social y desigualdad, realidades que suelen quedar fuera de los discursos triunfalistas. La canción apareció en un momento donde Occidente celebraba el final de la Guerra Fría y se presentaba como vencedor, mientras muchas personas quedaban fuera de esa supuesta victoria. Neil Young no intentó suavizar el mensaje ni hacerlo cómodo. Al contrario, expuso una serie de escenas crudas que mostraban el fracaso interno del sistema, señalando que la libertad proclamada no garantizaba dignidad ni oportunidades reales para todos. La canción fue adoptada por movimientos sociales y cantada en protestas contra gobiernos y guerras, no porque ofreciera soluciones claras, sino porque mostraba el desastre tal como era. Street Fighting Man, The Rolling Stones. Street Fighting Man nació en un contexto de caos social real y palpable, no como una fantasía rebelde creada desde la comodidad de un estudio. Mick Jagger caminó por las calles de Londres mientras las protestas estudiantiles crecían.
Mientras los enfrentamientos con la policía se volvían cada vez más violentos y la frustración de una generación comenzaba a desbordarse, la ciudad estaba al límite. Y esa tensión se filtró directamente en la música. La canción no intenta explicar una ideología ni propone un plan revolucionario concreto. Lo que hace es capturar una sensación, la de estar atrapado en un sistema que empieza a resquebrajarse, la rabia contenida de quienes sienten que no tienen voz ni salida. Las radios entendieron el riesgo casi de inmediato y muchas emisoras, especialmente en Estados Unidos, se negaron a pasarla. Aún así, a Street Fighting Man terminó convirtiéndose en un himno implícito, no porque llamara a la acción de forma directa, sino porque reflejaba con precisión el clima de época. Estas canciones no fueron accidentes ni productos de marketing, fueron respuestas directas a contextos de crisis donde el silencio ya no era una opción. El rock, cuando se atreve, puede incomodar al poder y despertar conciencias de una forma que pocos lenguajes logran. Algunas fueron censuradas, otras malinterpretadas, pero todas sobrevivieron porque hablan de conflictos que siguen vigentes. Por eso todavía importan. Ahora quiero leerte. Decime qué canción política sumarías a esta lista. Deja tu comentario acá abajo. Suscríbete al canal para más historias.